isn't good enough? それではなぜエクセレンス、卓越性を追求したいのでしょう。ただ良いというだけではダメなのでしょうか。One reason is that we need to be able to attract and keep good nurses in a global nursing shortage. 一つの理由は、世界中で看護師の不足がある中、エクセレンスを追求して良いナースを育て、この人たちを組織に留めることが重要となっております。These two charts show data from the United States describing the demand and supply of nurses, which echoes the number of older adults. This is age 65 and older. This is 2020 here, when more than half of the American population will be over age 65. これはアメリカのデータなんですけども、左側が看護師についての需要と供給の直線で、紫のものが需要で、下が供給です。で、右側が人口構成になっておりまして、紫が65歳以上の人たち、緑の方がそうでない方たちですので、2020年には人口の半分以上が65歳以上ということになります。And just like in Japan, those older adults will need more care, more complex care. And in 2020, when we have such a great need for nurses, we have fewer nurses in the United States than we do today. このように65歳以上の方たちが増えますと、日本でも同じだと思いますが、より看護ケアが必要になって、より複雑な病気の方が増えます。それにもかかわらず、2020年には看護師の数は逆に減ってきてしまいます。For us in the United States, there is some good news right now. We do have more nurses than 5 years ago. Nurses are more diverse. We are able to attract more minority groups into nursing. And nurses are better educated than in 2004. Although we still have a long way to go. Half of American nurses now have a bachelor's or higher degree in nursing. アメリカではここ2004年から2008年の間は、状況はちょっとは良くなっておりまして、こちらお手元にもありますが、良いニュースとしては看護師さんの数は増加いたしました。310万人になって 5% の増加です。また看護師さんのマイノリティの人たち、アジア人の方とか黒人の方とか、そういった方たちを引きつけることもできまして、マイノリティの方が 16.8% いらっしゃいます。あと学歴が向上しておりまして、現在 50% のナースさんたちが学士を持っていらっしゃいます。ただこの数字は今後も上げていきたいと思っています。But the big problem for us, worse than in Japan, is that our nursing workforce is getting very old. We are having trouble attracting enough young people into nursing. The average age in the United States of nurses is 47 years old. And at the Johns Hopkins Hospital in Baltimore, where I am from, the average age is 43. あまり良くないニュースはですね、日本に比べてアメリカでは看護師さんの高齢化がとても進んでいます。現在の平均年齢は47歳ということで、日本よりかなり高いです。で、ジョン・ホプキンズでも看護師さんの平均年齢は43歳ということで、若い看護師さんを引きつけることに苦労しています。The information I will share with you now comes from
the global shortage of registered nurses that was prepared in 2005. And this found that at the country level, there is tremendous variation in the number of nurses per 1,000 people in the population. In Europe, there are 10 times more nurses than in Africa and Southeast Asia. これからお見せする資料は、インターナショナルカウンセル・オブ・ナーセズ ICN のデータで、グローバルな看護師不足という2005年の報告に基づくものです。国ごとのレベルですと、非常に人口あたりの看護師数に差がございます。例えば、ヨーロッパの10万人あたりの看護師の数は、アフリカや東南アジアと比べますと10倍以上になります。In general, countries with high income in the developed world have 8 times as many nurses as countries that are in the developing world. 平均的に言えば、高い収入、要は先進国ですね。先進国ではあまり発展途上国に比べますと、ナースの数は8倍に上ります。ですので、先進国の方が10万人あたりの看護師数は多いということです。And although we cannot maybe agree on what the right number of nurses is for a country, there is growing evidence that the supply is not enough in most countries and continues to fall. 何人が適正な人数なのかというのは国によっては違うんですけど、違うので決められませんが、どの国でも供給が需要に比べて追いつかないというのは共通している事象です。So in Japan, and these numbers come from data that is available on the Japanese Nurses Association website. It looks as if Japan has plenty of nurses, 9.3 nurses per 1,000 population compared to these other countries. It does not look too bad. これからお見せする資料は日本看護協会さんの資料から取っておりますが、このページを見ますと、日本はそんなに看護師不足じゃないんじゃないかというふうに見えます。国民1000人あたり看護師 9.3 人ということで、真ん中ぐらいに位置しています。But when you look at nurses per inpatient bed in Japan, it looks terrible. You are struggling to find enough nurses to care for your population. Your people need a significant amount of care. You have an aging population just like the United States, and this makes it very obvious that you have a very significant nursing shortage. しかし、ベッドあたりの看護師数の数字を見ますと、日本はかなり苦しい状況にあると言えます。同じように高齢化をしている日本で、看護師不足というのは顕著であることが見て取れます。So these also describe data over time from different sources, suggesting that this shortage is significant. And part of it is high turnover of hospital nurses, 12.4% in 2007, and almost 10% of new graduates were leaving hospital employment within the first year. これはさまざまな資料から取ったデータですが、ちょっと古いもので恐縮なんですけれども、5万人の看護師不足
reasons for the nursing shortage are a little bit different in the developed world and the developing world. But in all settings, the work environment is one of the big reasons for how nursing is perceived by young students, young men and women looking at careers, and by nurses who are already practicing. We have to improve the work environment for nurses to attract and keep nurses in our hospitals and in the profession. 看護師不足の理由は先進国と途上国で違いがありまして、先進国は他のキャリアを追求、教員不足、看護師高齢化、需要増大等ありまして、途上国では海外に行ってしまうエイズ、性別による差別、需要増大等があります。いずれにいたしましても、やはり職場環境が一番重要でして、若い人たちから看護というのがどう見えるかということが非常に重要です。ですから今後若い人たち、すでに働いている人たちもそうですけれども、この人たちの職場環境を改善して、その人たちを看護の世界に入ってもらい、とどまってもらう